Ka khitui a luan nga tampi tak om hi. Kei Lai Siangtho sang kahna tangthu ka sut lai in ah, ka pite ci kah lai ka gen teh, ki-ip zo lo in ah kap. Topa dingin i lungtang khempeuh pia in ah, i nutsiat ding a kisam teng nusia ngam leng Pasian in hong guan hi. Topa dingin kipia un. Topa sapna na zak uh leh nutsiat ngam lah ding bangmah om lo hi. Tawlkhat na gentheih hangin met zaw ding hi teh. Laptohna na thuak mah bangin Topa kammal in a ci hi. Bawlsiatna zong thuak ding hi. Tua beisa zan uh siamah nun kei sang YouTube khong ngai man zaw deuh hi in cin hong lup takte, hiam aw, ka lup ma uh hia hong gen in ah, khat hong gen tokte cia gen ve ka ci. Online ka zon nop khat om in ka zonzon leh Moses Pau nangawn hong khai nge, u en no Doctor Pau Khan En le nang bang hong samsia kei in, Sia Pau Khan En zong na tua cih manin na kawng nuaisiah a zaw ve leh, Sia Khual zong na cian a ve leh khawng ci zakzak kei ei cin. E lawm, cihtak mahmah kei ei, cihtak mahmah kei ei, Pasian hehpihna tawh tuate ciangciang pen amau a thei lo uh hin hehpihhuai melmel mahmah in kei cinatna pen Topa in ah thathak hong guan nuam hi, hong nakzat nuam lua hi, kei tha ngah peuhmah ing cih tawh ko gen zan a zan kim pawl pa tha kipia maw. Thaman tampi tak om ding a, bawlsiatna zong om ding hi, Jesu a nungzuite. Ahi zongin bawlsiatna, simmawhna ahi zongin, langpanna ahi zongin bangzah takin om ta se leh, a mangthang itna in tuate cihtak hong sasak lo ding hi, Topa minthang ta hen. Kha Siangtho in Zomite tungah nang sem ta hen. Topa dingin a kipia zo peuhpeuh lungsim siangtho taka kha mangthang veina tawh a kipia i nak leh kisik ngei lo hi. Genthei hun om mah, lawhsak hun om mah, gilkial hun om mah, dangtak hun om mah, khitui luan hun om mah, i khitui luannate lungdamna khitui tawh Topa in hong loh kiksak. A zah tampi in hong din kik hi, hong dimsak sitset hi, letsak lai liak hi. Kei zong tun tu diakdiak, tu diakdiak in Topa hong sapna taktak ahi mission lamah ka dam lai siah kinak piak sawm mahmah ka hih manin ka thalawp mahmah hi ei hua. Ka thalawp cih taka lawp. Tu tungah ka cinat bang zong kei ka thalawp semsem, ka thalawp semsem in Topa in muvanlai kha thak hong guan ding ahi ve maw? Muvanlai in a lui teng a muk, a lui teng a khecin hiam, a lui teng tatkhia in, petkhia in, tawlpi khat sung zawm dikdek in, sa beng zo lo, an zong zo lo, gilkial in om khiukheu in, a hiang ama ut thu a deihtel tawh gamlapi pan leng in a muk lui teng a bawhkhiat nadingin suangtum khat deihtakin a muk tawh tuvat phuvat in a muk ah sisan naisan luangsak nilnel. Ama muk ngiat tawh a kha lui teng petkhia, a khecin a hiam a lui teng petkhia. Tawlpi khat sung an duh tuitui in om. A kha thak a po tak ciang, a mul a po tak ciang, a khecin hong po va a tak tak ciang, a muk hiam hong po kik a tak tak ciangin kum 40 a muvanlai a si ding pen kum 30 kikhangkhan in kum 70 dong nungta hi ci ei guai muvanlai maw. A tua cih kei uh leh kum 40 a si, a teek si ahi ta ve kum 40 a muvan. Topa in kei zong ka muk a lui teng, ka kha a lui teng, ka khecin a lui teng hong suahkhiatsak nop man a, tutung melbung ah zato a va lum cih pen kha sunga Topa hong telsak mahmah thu hi. A nihna kong gen nop, kong hanthot nop pen, guai bang dia Topa kammal hih zah takin om deuhdeuh napi in ei pen, ei Zomite ci ni maw, Pasian nasem dingin pawlkhat Pasian in hong sam cih zong tel napi hang i kipiak ngam loh pen, tuni in Jesu min tawh hong sengkhaw nuam, hong challenge nuam mai hi ngei guai. Mate a lian 4, a neu 19, 22 kikal ah i dena i simna ah, ka nung lungkim takin, ka nung lungsim khempeuh tawh nong zuih nak uh leh, nung hei lo ah a zui peuhpeuh pen mi mante suaksak ding. A nasep masa uh bang nga man, a lungsim khempeuh tawh na khempeuh nusia in ka nung nong zuih nak uh leh, nga man panin mi man. Ka pa va vui phot ning, ahi zongin a tuamtuamte, tuate pen a man, na lungsim siangtho kei ei, mi man zo kei ni teh, ci lian in ah, Jesu in mi lungsim thei ahih manin a lungsim khempeuh tawh amah a zui nuamte, a lungsim khempeuh tawh ama thu a mang nuamte pen heksa in ah, kha sathau nilhna tawh kipsak suk in, nga man pan mi man suaksak lian hi ei guai. Topa in maw lungsim khempeuh tawh it nei lo, sit nei loin lungsim khempeuh tawh amah nung a zui nuamte mi mansuaksak lian mawk hi ei. Tulaitak a i Zogam sungah tuma kum bangzah hiam lai-a kipan i Zogam sungah en leu cin a pil pente Pasian in zang pen tuan khol kei. Lai Siangtho sang kah zong a zat om, Lai Siangtho sang kah lo a a zat zong tampi tak a om ve. Zomi sungah Sia Kham Bawi le a dang nih le thumte sim lo, khamangthang a man a tam penpente pen Lai Siangtho sang kah ngei khol lo teng hi zaw mah lai hi ei guai. I Zogam khanlawhna tangthu 1973 pawl panin a tuni ciang dong hih kum 50 sung maw, kum 50 sung ka etvat ciangin ka lungngaih ciangin khanlawhna pua hi Sia Kham Bawi, BA BRE hi. Tua le a dang nih le thumte Lai Siangtho sang kah, Mangte pau le well trained, tentan hoih taka mante hi. Ahi zongin khamangthang man taktak i Zogam ah mipi a kapsak, mipi a nuisak, mipi a lamsak, mipi a diangsak, mipi a khanglosak, khamangthangte khukdinga thu a ngen dinga Pasian in a zat mi a tul, a za, a sawm a singlamteh phung a tunte pen lungngai un. A min i lawh khit khol loh hangin Lai Siangtho sang kah lote tam zaw pian mah hi. Pasian in maw lungtang, lungtang ngai ve a thupi a sak. Na lungsim khempeuh tawh na kipiakna ka le Pa Pasian pen a lungdam lua hi pah mai. Hih hi ei ka zon, hih nu dan hi, hih pa dan hi ei ka zon ci-in ka zonzon muh ing ei ci-in Khangtangthu nihna lian 16 a neu 19 na ah Pasian in lungsim khempeuh tawh amah a zong mi a om hiam ci-in leitung mun tuamtuam a mit tawh a vaksak kawikawi a, tua bang mi a muh ciangin amah Pasian bangza hat a hiam cih a kilat nadingin a vangliatna tua pa tungah, tua nu tungah a tungsak hi ci hi ei guai. Pasian in maw a lungsim khempeuh tawh kei hong zuan, a lungsim khempeuh tawh ka na a sem nuam kua cih tua ahi ve. Amah a dingah a zonzon. Mangte pau le a criteria cinah dan bangzah ong, a gui a zam, a beh a phung koisan, khuapi a piang maw, khuata a piang, a kivakna bangteng, a yechin a man kah lo, lungtang a yechin, a lungsim khempeuh tawh ka na sem nuam maw, sem nuam lo, a lungsim khempeuh tawh kei na a sep nopna ka le haksatna a thuak zongin thuak zo ding cih a man mu. Dena i sim lakah Marku a lian 10 a neu 27 paninah 30, 31na bangah tuna thumna paita ni ei. Kei hangin a u, a nau, a sanggam, numei pasal, a inn a lo, a nu a pa, a mun a mual a nusia a om leh hih leitung mahmah ah zong ci se hi ei guai. Mang Lai Siangtho sung bangah hih khang hun sung mahmah in zong, amau khan hun sungin zong ci a zah 100 a ngah ding hi ci lai mawk hi. Tua le bawlsiatna zong thuak ding ci. Thupha i ngah mah bangin bawlsiatna zong kithuak. Tua pen Topa a dingin a kipiate a dingin i mai-a paisa mi siangthoten maw singlamteh tungah si ngam uh. I mai-a paisa mi siangthoten maw meikuang tawh a kihal ding amau nui hiuhiau in na thuak ngam uh. I mai-a paisa mi siangtho Stephen te khawng in, Pa aw, amau bang hih cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak un cih leh laitah thuah suangtum tawh kideng lo. I mai-a paisa mi siangthote in bawlsiatna a thuak uh hangin, Pa aw, amau mawhna na maisak inla gupna a ngah nading thupha na pia hi. Nidangin zong tentan mun khatah gen ngei ing ah, John Piper, England pana tembaw kibawl a muanhuai mahmah, Titanic tembaw America zuana a pai. Tua tunga tuang England te zong tua laitak siam mahmah uh ahih tak ciang bua, hih ka tembaw bawl uh muanhuai lua kisa, Pasian in zong susia zo lo ding hi a cih pheuphau leh England pana khahkhiat uh Atlantic tuipi tungah pai, tuipi sungah tum. Tu dong koi lai lian a bang ci hiam ci a kitel zo nai lo. Tua tunga tuang Reverend John Piper kici pa, Pasian nasem, Pasian mizat, Chicago a crusade bawl dinga tembaw tungah a pai. A tembaw uh Titanic tembaw tuipi sungah tum hiaihiai, tum hiaihiai, tum hiaihiai. Tua laitakin ah tembaw nasemten a suakta zo na om khak uh leh hih laitakah a tetke ei i ci diam ah, lifeguard maw, hih silh vo, hih silh vo, hih silh unla tui pek vo, tui zam vo, hih silh vo, hih silh vo ci-in kihawm ziahziah. Pasian nasem kha mangthang a vei John Piper in ah, gupna na ngah hiam, gupna na ngah hiam, na sih ma-in gupna na ngah hiam ci-in aman gen samsam, gen samsam in ah honpi khat in gupna ngah man ahi ve. Tuipi tunga tum dinga tembaw sung pan a pusuah a tuahkhiat hi. A tum ma un gupna ngah in tua takte Pasian honkhia in ah survivors gathering ci-in a suakta teng, Titanic pana a suakta teng kikaihkhopna teci pang uh hi. John Piper in ah a laitah ma-in amah tuipi sungah a sih ma-in gupna ngah mi hon khat ngah man hi. Amah zong tua a tetke ei pen a nei lua suakta nuam le a suakta. Gupkhiatna thu gen kawmkawm a, tui pek kawmkawm a, gupna na ngah hiam, gupna na ngah hiam a cih samsam laitakin a khat pan gupna ngah nai keng, nang gupna cih ken thei kha keng, zong awlmawh keng cin. Lawm, nang tua tawh si lecin hell khuk sung tung ni cin. He o, kei bel a gupna ngahsa hi ngen, kei i puan nang silh in la ci-in ah amah i a tetke ei pen tua pa silh pheisak in ah, nang na suakta in la, gupna na ngah nangin na zok in, na kan in, kei pen ai le gupna ngah khin ing, na si lel ning ci-in amah pen ama puan silh tawm teng tawh tuipi sungah tumsuk hiaihiai in, khamangthang khat in gupna a ngah nadingin aman sih lo a kizahtak mahmah Topa mi siangtho khat hi. Topa in ah van ah a thaman bangzah takin a liansak tam thei lo hi hang ei guai. Mite in ah amau nuntakna kheng liangin khamangthang khat bekbek in gupna a ngah nadingin ah a nuntakna uh pia ngamin, tua a puan midang silhsak se kei le amah pen a suakta lo ding. A suakta tampi tak a om, tua a suakta teng dena ka cih bangmah in ah tua puan silh teng hi in ah tuipi tunga a tum thei lo ding puan silh khat teng hi in ah a suakta teng in kikaihkhopna khat nei in survivors gathering meeting a cihna uah John in ah thu hong gen, gupkhiatna thu hong gen, kei piangthak, aman a puan hong paih phei in ken silh in kei suakta, kei si lo, tua le hong gen valval, tui sungah tum donga a awt valval pen salvation, salvation, gupkhiatna a cih valval ka bengkha ah, ken tua laitaka thusim lo ka bengkha tua mang thei lo tak cianga salvation a cih, gupkhiatna a cih bang a hiam ci-in ka suahtak tak ciang a ka kan le kei piangthak ci-in ah teci pang. Amen. Mite in maw guai, a nu a pa uh nusia ngam. Mite in maw guai, a nasep uh nusia ngam. Mite in maw guai, a sanggamnu a sanggampa uh nusia ngam. Mite in maw guai, a inn a lo uh nusia ngam. Hih genpa bang hiam, tuate bek hi lo, amah i leitung nuntakna nangawn nusia ngam sitset in ah Jesu a dingin khamangthang zokin amah tui sungah tum ciaiciai tangial hi e. Khamangthang khat in gupna a ngah nadingin khamangthang khat a vei luat manah aman tui sungah sih lo. Tua hi kei le aman tua a tetke ei pen a ngah lua, a silh khin lua, tua a silh kawmkawm a tuipi tungah tui pek in ah gupna na ngah ta hiam, gupna na ngah ta hiam cin li le nga in gupna ngah man. A tawpna pan dena i gen pan ken thei kha keng cin thu don lo. Nang piangthak kei cin si lecin hell sung tung ding laihtakte kei puan teng silh inla na suakta inla gupna na kan o, kei bel ka si hang gupna a ngah khin hing ci-in a puan suahkhia semsem in tua pa lot phei, tua pan silh suakta a suahtak tak ciangin ah dena tui sunga hong tumsan John in ah salvation, gupkhiatna a cih valval a laitah donga, tui sunga a laitah donga a gen bang a hiam cin a kan takte aman pianthak lo. Amen. Mite in a nu nusia ngam ei, a pa nusia ngam ei, a gilkial ding uh thei ei, a dangtak ding uh thei ei, a inn ding uh a om kei le nusia ngam ei, a lo ding uh a om kei le nusia ngam ei, a zing huan ding uh a om kei le nusia ngam ei, a nitak huan ding uh a om kei le nusia ngam ei. A tawpna amau nuntakna nangawn kha khatin gupna a ngah nading a i nak leh nusia ngam sitset in a kipiak manun ama khamangthang mat tua pen nunung hi. Ahi hang vanah i tun ciangin a thaman uh enhuai mahmah dingin ka lamen hi. Tuni in ah Zomi a kuamah ci hang, Zomi tampi takte, a diakdiak khanglaite diakdiak, Pasian in maw leitung bupah gupkhiatna thu gen, kha an at ding, an sangkai khawm dingah hong deih tampi tak om kha ding hi. I nuntakna i sihlawh phial le zong i Topa a dingin piaktak hi. Leitung inn le lo i nutsiat le zong piaktak, nutsiattak. Sum le pai thalawh ding iplakhuai tampi tak nusia i le zong nutsiattak. U le nau in hong phal kei le zong nutsiat ngamhuai. Nu le pa in hong phal kei le zong paisan ngamhuai. Lel khamangthangte manpha lua. Jesu a dingin kua kipia ding hiam cih a thang a huai lampangin hiah Topa kammal mahmah hi mawk lo mawk huai. Mate a lian 4 a neu 19, 22na ah amaute in a ngen uh leh na khempeuh nusia in a pa mah James le a sanggampa muh in tuate zong a sapa le a pa le a gunkuang uh nusia in a zui hi. A pate uh nusia hi mite in a gunkuang uh nusia hi. A ngen uh gunkuang tungah a pa tawh nusia in Jesu nung zui lel. Luka lian 5 a neu 11na ah na khempeuh a nusia uh hi cin na khedap nusia ding a cih le zong nutsiat mai ding. I puantung silh hoih pen nutsiat ding a cih le zong nusia mai ding. Topa min tawh khat hong gen ning ei, kiselhna in Topa in hong laksak kei hen la a minthan nading hi zaw ta hen. 1984 kumin kei Nagaland Mokokchung pan BTh hong. Ka BTh buai lak nadingin puansut khat bekbek kum 4 sung ka kikhol tawh nei zo. A mai kum ciangin Tedim Tedim Cope Jubilee, khuapi a Diamond Jubilee ah Tedim tualpi ah ci pak ning. CCOC te tentan ka piak uh a man ta hi na, CCOC te a dingin fund kisam lua, ZBC ulianten no tentan siaten mi 100 bek na lak ding uh, 185 na lak mahmah uh, no siateng in tavuan la pah vo cin hong tai giapgiap tak ciangin ah ka khitui luang keuhkeuh hi. Sia Lam Cin Thang thuk lai pan maw, le kei hi pha deuh hi, taya khan maw. Sia Lam tawh thu ngen. Kei bang zan 12 dong Tedim CMBC biakinn pi ah thu ngen hithiat. Sia Lam tawh thu ngen, thu ngen, thu ka nget uh leh Topan lampi khat hong honsak in. Sia Lam in ah, Sia Khual, dah kei o. Fund zon, CCOC yan pong ngoi ding fund zon kipatpih ni, tua hi leh ZBC in tel ding hi ci. Hi ngei ei sia, kei kipan. Tedim border tualpi ah Jubilee kibawl, mi kikhawm dingah kikaikhawm, mandat nuai ah mi tampi tuk hin. Hun hong ka nget uh leh minute 10 zong hong pia zo lo. A mawh kei nong piak zawh zahzah uh kipan. Ka CCOC nungakte li singkuang gol mahmah khat a hawmin a zawng dingin a senten in koih. Mindat le Kanpalet panin ah ka CCOC te pasal nih ka kiangah dingsak, kei pulpit tungah kah. Mindat le Kanpalet panah ka CCOC te gel pen a Mindat tem, a Kanpalet tem uh tawh, a Mindat puan tawh, a thaltang uh tawh dingsak. Ken minute 7 thu gen. Ka sawm kholh zong ahi lo. Piak ding ka lungsim sungah suak lo mahmah ahih manin ah ka puan tung silh den a ka gen. BTh ka on suit khat bekbek ka neih, ka puan tung silh suak khe hiamhiam. Ka mai-ah leilakah ka CCOC nungak lite singkuang honsa ah a hawm ka koihsak sungah ka puan tung silh pia suk. Hiah a waistcoat zong suak khe leuleu pia suk. Ka khutbuh nai pen tam man het lo, battery nai hi in, tua zong suak khe hiathiat in pia suk. Ka khitui tawh diah suk. Kei la kap, mi la kap, kei la kidik, mipite zong kidik. Ka tungah ka suahkhiat theih ding om nawn lo. Ka kawng nuai siah, siah suah ding la kilawm lo. Ka kawng tung lama teng ka puansilh, ka waistcoat a kipan ka nai dongin a ka neih khempeuh suahkhia in. Thu gen leng kap, thu gen leng kap. Ulian zong kap, mipi zong kap. Tua khit takteh ka CCOC nungak li teng in ah singkuang zawng in ah damtakin pai-in mandat pan a nunglam dongah, a nunglamah kungkhuam gen a koih in maw cin ka vaikhak pan ken tua sung teng CY ni bup ni thum ni li sung maih tawh awng den in ah tua panin ah CCOC fund zon ding hong kipan hi. Kei sep khit nung nangawn ah zong a sem lai uh hi ka lungdam. Ka gen nopna bang Topa a dingin nik i neih le pia ngam lel in, a puan i neih le zong pia ngam lel in, i nuntakna zong hong kalh le pia ngam lel leng. Tua hun lai-in ka neih lian pen le ka neih sun ahi suit khat ka piak. Tun ka silh zawh loh ding. Ka bizu sungah puan suit kihen venvan hi. Ka suitcase sungah om venvan hi. Ka silh nading mun zong om den lo hi. Topa tungah ka lungdam hi. Marka lian 10 a neu 27, 30na diakdiakah Peter mah na lungkham putsat in a kamtam la lungsim manlang mah in om ven. Topa, ko ka inn ka lo un uh sia, ka u ka nau un uh sia, ka nek lai ka dawn lai ding un uh sia, bang cih ding a cih leh, tua banga kei hangin ah a nu a pa, u a nau, a inn a lo a nusiaten hih leitung nuntakna sungah zong a zah 100 pel loin a ngah ding uh hi. Topa tung kei ka lungdam mahmah hi ei guai. Kei bangmah lo tawh Topa nasem dinga kipia. Ka teci panna mun khatkhat a gen ka hih manin ah, a ngei zong om nucin, 79 kum January 16 ni-in ah Kawlpi ah hong nusiasa Sydney pa Cin Sian Thang ka pu Sian zumkhan sungah kei guak kikhak khum a, ama zumkhan sungah laisim a ka om, Pasian in hong sam. Tua pan kei kumpi nasem kim lai tawp lian dinga khentat. Ciahto, Tedim le Kawl kikal ah ka puan lom mang RTC tungah ka nik ka puan ka silh lai teng lian tawh Tonzang tung. Tua ka silh lai teng mah tawh Lai Siangtho sang kah pai. BTh ka kah lai bang diakdiak mite in khuai-a sa dingin kei a un a beisa dingin hong kiteel. Khuai-a ka din uh teh ka lawmte in taihkhia dap nawtsa sitset tawh kei phanat khat tawh. Ka lawmte lawng pen taihsa sitset tawh pulpit tung kah. Kei pen a gial bilbial, buangnai a kawnga kithuah, a mong a kihui lo, tel lai ing behiang a sumbuk a second hand ka lei, tua bek nei ka hih man tua tawh pulpit tung kah. Ka khitui a luanna tampi tak om hi. Siamah Cing le ken phawk kha thei in cin ZTS alumni ten hiam aw khat, khat vei kei Lai Siangtho sang kahna tangthu hong dong ngei in ah, ka sut lai in ah, ka BTh kah lai ka gen teh ki-ip zo lo in ah kap hai. Topa dingin i lungtang khempeuh pia in ah, I nutsiat ding a kisam teng nusia ngam leng Pasian in hong guan hi cih teci a pang nuam hi zaw ing. Sawt lo nai lo khat in ah Tulsa i lawm Sia Suan Bawi tawh ko Kawlgam ah Kawlpi ah ka inn vuah amau hong hawh in kituah kha in ah paitawng na om kha tam maw hong hawh un ah Suan Bawi khuakha kha in ah, Sia, nang inn le huang hi teng na neih takin Pasian nasem in kipia ngam mah lo ding maw hong ci in. Suan Bawi lehbulh lian cei lawm, Pasian na ka sep manin hihte Topa in hong pia hi zaw hi ci hi. Pasian na ka sep cil dinga maw Suan Bawi, ken inn cih lo cih thatah ka neihsa sun teng nangawn dena kong gen bakin mang lailai in ka silh lai ka ten lai tawh Lai Siangtho sang a kah ngeu hi. Khat bekbek gen lai leng BTh ka kah ka kum khatna lai in ah ken hanawtna kung lei zo lo, a za lei zo lo. Ka sang huang sung vuah ka neu lai-a ka zak ngei suak lukung tawh i hanawt leng siang ci in ah gamsuak lukung khiaktan in ka ha tawh pet zan in ah tua tawh ka ha a nawt kai ve. Tuni in ah Zomi sanggam itte, a diakdiak khanglaite, khangnote, nang hong khih bang a hiam? Khamangthang itna veina tawh na khitui mualtuang sa in Jesu kiang hong zuan lecin, na pil le na pil bangin hong zang ding, na hai le na hai banga zong zang thei, na siam le na siam banga zong zang thei. Na nutsiatte, tuni a na nutsiatte a ni ding a hun ding thei keng ken. Topa kammal in a zah zakhatin kong din kik ding ci hi ei kuan. Tua ahih manin tuni kong hanthotna hih laitakah hial bawl ta ning in, ka hun sawt pian ta ahih manin Topa dingin a kipia zo peuhpeuh lungsim siangtho taka khamangthang veina tawh a kipia i nak leh kisik ngei lo hi. Genthei hun om mah, lawhsap hun om mah, gilkial hun om mah, dangtak hun om mah, khitui luan hun om mah, i khitui luannate lungdamna khitui tawh Topa in hong loh kik. A zah tampi in hong din kik hi, hong dimsak sitset hi, letsak lailiak hi. Kei zong tun tu diakdiak, tu diakdiak in Topa hong sapna taktak ahi mission lamah ka dam laisiah kinakpiak sawm mahmah ka hih manin ka thalawp mahmah hi ei kua. Ka thalawp cih taka lawp. Tu tungah ka cinat bang zong kei ka thalawp semsem, ka thalawp semsem in Topa in muvanlai khathak hong guan ding ahi ve maw? Muvanlai in a kha lui teng a muk, a lui teng a khecin hiam, a lui teng tatkhia in, petkhia in, tawlpi khat sung zawm dikdek in, sa beng zo lo, an zong zo lo, gilkial in om khiukheu in, a hiang ama ut thu a deihtel tawh gamlapi pan leng in ah a muk lui teng a bawhkhiat nadingin suangtum khat deihtakin a muk tawh tuvat phuvat in a muk ah sisan naisan luangsak nilnel. Ama muk ngiat tawh a kha lui teng petkhia, a khecin a hiam a lui teng petkhia. Tawlpi khat sung an duh tuitui in om. A kha thak a po tak ciang, a mul a po tak ciang, a khecin hong po va a tak tak ciang, a muk hiam hong po kik a tak tak ciangin kum 40 a muvanlai a si ding pen kum 30 kikhangkhan in kum 70 dong nungta hi ci ei guai muvanlai maw. A tua cih keu le kum 40 a si, a teek si ai ta ve kum 40 a muvanlai. Topa na kei zong ka muk a lui teng, ka kha a lui teng, ka khecin a lui teng hong suahkhiatsak nop mana tutung melbung ah zato a va lum cih pen kha sunga Topa hong telsak mahmah thu hi. Topa dingin kipia un. Topa sapna na zak uh leh nutsiat ngamlah ding bangmah om lo hi. Tawlkhat na gentheih hangin met zaw ding hi teh. Laptona na thuak mah bangin Topa kammal in a ci hi. Bawlsiatna zong thuak ding hi. Tua a beisa zan hoh siamah nun kei sang zu cup khong ngai man zaw deuh hin cin hong lup takte. Hiam aw, ka lup mau hi a hong gen ina. Khat kong gen pakte cia gen ve ka ci le. Online ka zon nop khat om in ka zon zon le Moses Pau nangawn hong khai nge, uen no Doctor Pau Khan En le nang bang hong samsia kei in, Sia Pau Khan En zong na tua cih manin na kawng nuai sia a zaw ve le, Sia Khual zong na cia na ve le khawng ci zakzak kei ei cin. E lawm cihtak mahmah kei ei, cihtak mahmah kei ei, Pasian hehpihna tawh tuate ciangciang pen amau a thei lo uh hin. Hehpihhuai melmel mahmah in kei cinatna pen Topa na thathak hong guan nuam hi, hong nakzat nuam lua hi, kei tha ngah peuhmah ing cih tawh ko gen. Zana zan kim pawl pa tha kipia mum. Thaman tampi tak om ding a, bawlsiatna zong om ding hi, Jesu a nungzuite. Ahi zongin bawlsiatna, simmawhna ahi zongin, langpanna ahi zongin, bangzah takin om ta se leh, a mangthang itna in tuate cihtak hong sasak lo ding hi, Topa minthang ta hen. Kha Siangtho in Zomite tungah na hong sem ta hen. Ei teng kia hi loin sim le mal ah, tuilu tuitaw ah, America, Canada, Europe, Australia, Japan, Thailand, Malaysia le Kawlgam, Vaigam, India gam dong ah i om omna ah Topa in Zomite tungah na hong sem hen la. Khanghamte zong kipia in a diakdiak, a diakdiakin khanglai khangnote aw, popular nop manin kipia kei un la, kha mangthang veina tawh kipia dih un. Topa in thupha hong pia in hong lamto lo ding hi. Na pil le na pil bang, na siam le na siam bang, na siam kei le na siam lohna bang, na pil kei le na pil lohna bang Topa in hong zang thei hi. Na kisap teng hong sik ding hi. Teci tampi tak hun ngah hi leng kei nuntakna bek ah zong gen khit pak loh ding teci Topa in tampi tak hong koihsak khin hi. Kei kisik ngei lo hi. Topa in mikim thupha hong pia ta hen.